Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri bugün iyünniñ on biri, bazarertesi künü. Donetsk vilâyetiniñ başı Pavel Jebriyevskiy istifağa ariza berdi, bu aqta öz Facebook saifesinde yazdı. Onıñ sözlerine köre, cumaertesi künü prezident vazifesinden başlatuvını istedi, prezident ise onıñ arizasını qabul etti. Çarşenbe künü arizanı Nazirler Şurası öz oturışında baqmaq kerek edi. İstifa etüvniñ sebepleri aqqında bildirmedi, amma regionda olğan deñişmelerni qayd etti. Cümleden, infraterkip köterile, evler qurula ve merkezler açıla, küçük biznes de inkişaf ete. Ümüt ete, onıñ yerine keçken insan bu işlerni devam etecek. Pavlo Jebrivskiy vilâyetniñ arbiy grajdan cumhuriyetiniñ başı üç yıl devamında oldı. 2015 senesi on birinci iyünden başlap o Kramatorskta yerleşe. Donetsk vilâyetiniñ devlet memuriyetinden yañından teşkil etilgen edi. Ukrainanıñ Hmelnitskiy vilâyetinde telükesizlik hızmeti milletlerara zıddiyet doğurğan Rusiye areketiniñ iştirakçisini meydanğa çıqardılar. Bu aqta müessiseniñ matbuat hızmeti bildire. Kamenets-Podolsknıñ sakini FSB hadimleri Rusiyege barğan vaqtında verbovka yapqan ediler. O, ukrain milletçileri adından sanki olar Lehlerge qarşı tecavuzğa celp ete edi, beyannameler yapıp tarqata edi, provokatsion malümatlarnı müfsit sımarışçılardan internet vastasınen ala edi. Bundan ğayrı, teşviqatçı Rusiye tarafdarlarınıñ bir gruppasınıñ idarecisi edi. Kvartirada tintüv olıp keçken vaqıtta telükesizlik hızmetiniñ hadimleri lehlerge qarşı ve Rusiyeni propaganda etken malümatlarnı taptılar. Kreml siyasiy mabüsi, ukrain rejissörı Oleg Sentsov Rusiye zenaatdaşlarına minnetdarlığını bildirdi. Uquq qoruyıcı Zoya Svetovağa mektüp yazdı, bunı Svetova UA TV telekanalına bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Sentsov onıñ Ukrain siyasiy mabüslerine bağışlanğan destek aktsiyalarınıñ keçirilmesi ve olarnıñ vaqtında Rusiye ressamlarınıñ Oleg Sentsovnıñ yazğan ikâyelerini oquğanı aqqında yazğan mektübine cevap berdi. Advokatlar jurnalist Arkadiy Babçenkonıñ öldürilmesi teşkil etüvinde şübeli olğan Boris Germannıñ tevqifini itiraz etip olamadılar. Kiyevniñ istinaf mahkemesiniñ oturışını kelecek aftağa bazar ertesi kününe deñiştirdiler. Mahkemege dava boyunca kerekli malümatlar ve tevqifli de ketirmediler. Men añlayım, Şevçevkosk rayonınıñ mahkemesi malümatlarnı bermedi, amma bu telükesizlik hizmetine şübelini mahkeme oturışına ketirmemek aq bermey. Mahkeme oturışı olacaq ya da yoq, olar qarar çıqarmaylar. Sizniñ ihtarıñıznı añlaymız, ne içün onı ketirmediler, bizge belli degil. Onı ketirmemek kerek ediler. Telükesizlik hızmetiniñ hadimleri şübeli nasıl sebepten olmağanını bizge de bildirmediler. Avropa parlamentinde siyasiy mabüslerniñ tutulğan yerlerini köstergen Rusiyeniñ interaktiv haritası taqdim etilgen edi. 158 mabüsten altmıştan ziyadesi Ukraina vatandaşıdır. Şu cümleden açlıqnı ilân etken Oleg Sentsov, Volodımır Baluh, Aleksandr Kolçenko ve Aleksandr Şımkov. Haritanı futbol boyunca dünya çempionatınıñ arfesinde Zelenıh firqası azırladı. Eki qısımdan ibarettir. Birincisinde maçlarnıñ keçirilecek stadionları kösterilgen. Amma almaştırğıçnıñ doğru oyundan qaidelerniñ bozuluvına keçirilmesi vaqtında haritada Siyasiy mabüslerniñ tutulğan yerleri kösterilir. Bunıñ ile saifede FIFA temsilcilerini Rusiye memurları ve şahsen prezident Putinnen körüşüvleri vaqtında Rusiye siyasiy mabüslerniñ meselesini kötermege çağırğan arizanı imzalamağa mümkün. Ukraina içün vizasız rejimniñ yılı. Bu vaqıt devamında Avropa Birligi ile sıñırdan 20 million insan keçti, keçken yılları olğanından 2 million ziyade. Bunıñ aqqında Devlet sıñır hızmetiniñ reisiniñ muavini Oleg Slobodân bildirdi. Qararnen 5 million insan biometrik pasportlarınen sıñırdan keçti ve. Tahminen 555 ukrain vatandaşı vizasız rejimniñ bütün üstünliklerinden faydalandı. Sıñırcılarnıñ aytqanı kibi, Avropa Birligine seyaat etmege istegenler arasında ajiotaj tek birinci ayları körüne edi. O vaqıt olar ayda bir 80 biñ ukrainni qayd ete edi. Küzde turistler aqımı qararnen eki qat eksildi. Ukraina aliy oquv yurtlarında Donetsk ve Lugansknıñ işğal etilgen territoriyaları, cebe yanındaki territoriyalar ve Qırım mezunları içün merkezler çalışıp başladı. 35 oquv yurtunda Donbass, Ukraina, Qırım, Ukraina tasil merkezlerine sadeleştirilgen ketişat boyunca universitetlerge kirmege istegenler ile mesleatlar keçirile, vesiqaları qabul etile, imtianlar teşkil oluna. Bunıñ ile olarğa oqumağa istegen şeerlerine barıp çıqmağa ve anda yerleşmege yardım eteler. Donbass ve Qırım mezunlarınıñ ukrain mektep attestatı ya da ZNO şeadetnamesi olmasa bile, ukrain oquv yurtuna kire bile. Qırımlılar içün bücet yerlerine kvotalar berile. Bu sene mezunları universitetlerge muracaatta bulunıp, oquv yurtlarına kirüvge azırla bile. 35 merkezimiz bar. Esas şeerler, Dnipr, Lviv, Kyiv, Harkiv, Herson. Raqamlar aqqında aytacaq olsaq, eki yıl evelsi mezunlarnıñ bu kategoriyasına bir buçuq biñ yer, bıltır eki biñ yer ayırılağan edi. Bu sene ondan az olmaz. We already had several calls. Bugün muracaat ete ediler, esasnen telefon bağları. Teşkiliy meseleler boyunca telefon eteler, zaruriy vesiqalar, imtianlar aqqında. Zaruriy vesiqalar olmasa, nasıl kirmege mümkün olğanını aqqında soraylar. Soñra ise kiriş kampaniyasınıñ aktiv zamanı başlanacaq. Singapur ve KNDR tışqı işler nazirleri Vivian Balakrishnan ve Li Yue Ho ABD KNDR sammiti arfesinde körüşüvni keçirdi. Bunıñ aqqında Singapurnıñ tışqı işler naziri öz Twitter saifesinde yazdı. Keçenleri KNDR başı Kem Çen In Singapurnıñ baş naziri ile körüşti ve Amerika prezidentinen muzakerelerniñ azırlanılması içün minnetdarlığını bildirdi. Körüşüv yarın Santosa adasındaki Kapella musafirhanesinde keçirilecek. Qıtayda Guiçjou vilâyetinde gaz bürosı patlağanı sebebinden 24 insan yaralandı. Bu aqta yerli qurtarıcı hızmetler bildirdiler. Patlama gaznıñ qaçuvı sebebinden oldı. Episi yaralanğanlarnı hastahanege yatqızdılar. Ekimler bildirilgenine köre, üç insan ağır vaziyettedir. Gaz bürosını qapattılar, qaza olğan yerde qıdıruv ve qurtaruv hızmetleri çalışalar. Qanun qoruyıcı organları bildirilgenine köre, keçken sene aynı bu gaz bürosında eki patlav olğan edi, o vaqıt sekiz insan elâk oldı. Ukrainler arasında birinci Vitaliy Kliçko endiden boks şanı halqara zalındadır. Efsaneviy ukrain boksçusı, dünyanıñ üç defa çempionı, eñ ağır şekilde WBC versiyası boyunca ebediy dünya çempionı unvanıñ saibi ve Kiyev şeeriniñ başı Amerika Birleşken Devletlerinde 1990 senesi teşkil olunğan boks müzeyi ve Şüret zalına kirsetilgen tantanalı tedbir Nyu-York civarında Kanastota şeerindeki teşkilâtnıñ ştab dairesinde keçirildi. Vitaliy Kliçko ile birlikte Şüret zalına Ronald Rayt ve Erik Morales kirgenler. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!